Terima kasih sudah klik video ini. Jangan lupa klik tombol like dan jangan lupa di-subscribe juga ya. Oh ya, nyalakan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan notifikasi selanjutnya ya. Selamat menonton. Mantap, bro. Wuh. Keren.